Tuni hin mithi umdol chomcha ana veu hitin, Bible a kona itobanga kisei ham ti hi ina vet diu ahin, keiman kana tahsan dol in, mihem hi athi teng ahile, ama a konin lhagao chombeh khat apotdoh jin, hiche chu mu thei hilou, tohkhah thei jong hilou. Ahile hiche chun hinna anei. Mi chonpha lhagao ahi ahile ama chu vantil te hon, ahilouleh Pathen in vangam a pui ding. Ama chu mi chonse ahi ahile athi ni nia chu meidil che ding, ti dan in ngaitona kana nei jin. Ahile, amaho chun hiche nikho a chu atohgao, leiset a atohgao chu akisan pei ngal uvin kana gel jin ahi. Ahile ale lam khat a hin, geldan chom khat kanei kit in, hiche chu ipi ham iti ahile, hiche kangaidan chom khat chu, mihem hi athi teng ahile, mi chonse ho chu thikhol mun kiti khat, purgatory kiti mun khat a hin aumkhom uvin. Ahile mi chonpha ho chu ahile paradise kiti mun khat a hin aumkhom uvin. Ahile amaho chu thutanna ngah ding, Pathen thutanna ngah dinga, hiche la chu kingah khol dan uvin kana gel jin ahi. Ahin phat sotpi hitobanga lungboina kana nei chu, Bible in kichen tah in eihil tan. Hichu nangin jong, hiche kipana thupha hi, neokhat beh na phatchompi ding kakinem in ahi. Phat sotpi kana lungboipi na chu Pathen in Bible chang a kon in, Bible kasim a kon in kichen tah in eimusah tan. Hiche chu nanga dinga jong kipana thupha ahung hi ding kakinem in ahi. Bible context phabep ina vet diu hintin, amasapen a Jacob bung 2 chang 26 na chu ana veu hite. Lhagao beiya tahsa chu athisa ahi, ati in. Ahile hiche chu phatah a ingaito ahile, lhagao beiya tahsa chu athisa, ati chu ngaito le chun. Ahile tuhin hichu ngaito pum chun nana hom teni hi gasim ding in lang chomkhat. Minute 1 jong kaum jou lou ahi. Hiche chun, ipi vetsah ham itile, hiche nana hom nasuh bing a le, minute 1 jong kahol thei lou. Ajeh chu, hiche chu sottah kakoi ahile, kathi ding ahitan ahi. Hiche la nahhom sunga lhagao beiya tahsa athisa kiti pen chu ipi ham iti ahile, Job in hitin jong asei kit ahi. Job bung 27 chang 3 na chun, English pao hin sim masang kate. All while my breath is in me, and the Spirit of God is in my nostrils, ati in. Eipao a chun, kasunga heitheina hu aum laisen, Pathen heitheina hu chu kanahhom teni a ache jinge, ati in. Pathen heitheina hu chu, ahinla English version a chun, Spirit of God is in my nostril, atin. Eipao a chun heitheina hu ati ahin. Hiche chu, heitheina hu, Spirit akiti pa chu, a meaning kibang ahi tia jong chu hetthei. Ajeh chu, hiche la hin, nana nasip ma, chomkhat nasip ma hijongle, naboi banga chu, hichu a Job in ahetthem jeh a chu, hiche la heitheina hu chu, hiche lhagao chu ache laisea kanahhom teni a kahin ahi, tia aseina ahin. Nahhom a che jing heina hu chu, Spirit, English pao Spirit, eipao a lhagao, ahiloule heina hu, tia jong kimang ahin. Lhagao beiya tahsa kiti chu hiche chu ahin ahi. Ahile Genesis bung 2, Semtilbu bung 2 chang 7 na hi ana ve kit leu hen. Hin simin kate, hichun Pakai Pathen in tola leiset, leingan hin mihem ahin semin, mihem nahhom teni sunga chu ama hinna hu alhalutpeh in ahile, mihem chu mihing khat ahung hidoh tai. English pao a kahin sim kit ding. The Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being or a living soul. Pakaiyin, tola leingan chu ala in, mihem asemin ati ahin. Hiche chu hing nailou ahin. Ahile hiche mihem chu anahhom teni sunga chun ipi aheilut nam itile, hinna hu aheilutpeh in. Hiche chu Spirit chu aheilutpeh in ahile, mihem chu ahing thei ahung soh in. Ahing chu ipi ham itile soul iti pen u chu, living soul iti pen u chu ahung hitan. Ahile body, tahsa, plus breath, ahiloule spirit akigop khom ahile, living soul, ahiloule hinna nei ahung hitan ahi. Hebrew pao a chun hiche lai Bible hi ivet na ahile, ruah tin akimangin ahi. Hichu English pao a chun spirit tin akimangin, ahiloule breath, heina hu tin jong akimang. Eipao a chun lhagao, ahiloule heina hu tin akimangin ahi. Ahile Greek pao a chun pneuma akitin. Ahile hiche pneuma chu ajo a Hebrew words a ruah kiti toh chun kibang ahin, Greek pao a pneuma tin akimangin. Ahile hichu achunga isei bang toh chun kibang chan ahin. Vetsahnan, a device operated by pneumatic force, ahiloule pneumatic pressure Ti chu ipi tina ham itile, physics sim hon ihet diu ahin. Thil khat chu hui power a, hui thaneina a operate ahilou kale, aki function teng le hiche chu pneumatic akitin. Hiche chu ipi ham itile, tua eiho jong iheina hu pen chu pneuma tia kisei ahin. Hia chu hiche heina hu kiseina chu thil dang kiseina ahipon, hu kiseina pa hi, Pathen heina hu, hinna hu eipeh pau hi, ruah tia chu Hebrew word cha kiladoh, pneuma tia, eipao a chu lhagao ahiloule hinna hu tia kisei ahi. Ale Thuhilpa Ecclesiastes bung 12 chang 7 na ahin, leivui chu masanga ana hina sa, leiset a kile kit masang, chule lhagao jong lhagao pia pang Pathen henga akile kit masang, ati ahi. Leivui chu ana umna sa leiset a akile kit masang le lhagao jong lhagao pia pang Pathen henga akile kit masang, ati kit ahi. Hichea lhagao kile kit ati chu ipi ham? Pathen henga kile kit chu, hiche chu igaito ding ahi. Hiche chu imacha dang ahipon, Pathen in mihem asem a chu component ni aman ahi, ajou a kasei tah ma bang chun, leiset amangin, hiche chu, hiche leiset chu mihem lim a asem a, abana heina hu alhakhum, hiche ni bou kimang ahin. Hiche teni chun ahung kigop khom a le mihem chu ahing ahung hidoh in. Mihem a kona chu, ahing thei a kona chu, hiche heina hu chu minus ibol kit na, iladoh kit na ahile, mihem chu athi hi kit. Hiche chu leiset a kile kit ding tina ahi. Hiche pa chu aseina ahin. Hijeh a chu hinna chu Pathen a ahin, Pathen in hiche hinna hu ahiloule hiche lhagao chu aladoh teng le mihem chu athi ahi kit ji tai. Hijeh a chu Pathen koma hinna pa chu kile ji ahitai tina ahi. Hiche hinna hu ahiloule lhagao chu achom beh a hinna nei ahipon, Pathen in hinna dinga eipeh hiche heina hu, hinna hu iti pen chu ahi. Vangam kai ding, meidil lut ding iti chu eihon ingaito dan uvin, ithi teng le eima tobang bang achom beh khat, hiche chu tohkhah thei hilou. Ahivanga ama chun kho he. Hiche chu achom beh khat chu vangam kai dinga ina ngaito jiu ahin. Ahin hiche chu ahipon ahi. Bible a ivet na ahile, Enoch kiti pa chu Pathen in ala touvin, Elijah jong Pathen in ala touvin, Moses jong Pathen in vangam a ala touvin, chule Jesu Christa Calvary Cross a athi a chun, mi tamtah lhankot tamtah, mithengte lhankot tamtah akihongin, hichea chun mithengte ho chu athouvin, chuchu Jesu Christan vana ala touvin ahi. Ale hicheho jouse chu vana aumuvin, hicheho jouse chu vana kilatou account kimu ahin. Adang himhim vang chu Bible a mi athi hen lang ahing jongle vana che kimu naipon ahi. Ale Jesu Christa jong hi ivet na hile, amatah jong athin, ni thum jouvin ama chu athouvin, atahsa tah in vana akal tan ahi. Eihon ingaito dan a lhagao bouseh chu ahipon, ama chu atahsa tah a vana che ahi ti jong chu imu uvin. Bible in mithi ho hi athi atipon, a-imumil tin aseiyin ahi. Amaho hi ipi jeh a a-imumil kiti ham itile, amaho chun phat khat tengle thokitna a hung thokit ding ahi jeh uva chu Bible in a-imumil tia asei ahi. First Thessalonica bung 4 chang 13, 17 na hi ana ve leu hen. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkham a na um louna dingin, a-imumil te ho thudol helouva na um dingu kanom poi, ati ahin. Kinepna bei mi ho banga, thil helou ho banga, hiche mithi chungchang, thi nung thudol hi helouva na um diu kanom poi, tia hi Thessalonica mite henga Paul in lekha ana thot ahi. Hijeh chun chang 14 na ana sim u hitin, Jesu athin athoudoh kit tai, ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imute ho jong chu ama toh thakhat a ahin pui ding ahi ti ihe uve. Chang 15 na kahin sim jom ding ahi. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ahing nalai chengse hi a-imusa ho sanga itama jongle imasat louhel dingu ahi, ihiuve. Chang 16 na chun, ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve, ati ahi. Chang 17 na chun asim jom utin, chujoule eiho ahing nalai amo chengse hi amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltouva i umkhom dingu ahi. Hichea imu theiu chu ipi ham itile, kicheh tah in Pakai chu ahung tengle vantil pipui ogin toh, sumkon gin toh, hichea chu pengkul nununga chu thokitna um ding, hiche thokit khat apa chu mithengte ho thou ding, Christa thisa ho jong chu hung thoudoh bep ding. Hichea chu Jesu Christa toh vanlaijol a kimuto bep ding ahi. Hiche masang sese a chu, ajou a kasei banga chu, vangam che hi Pathen in aphal nailou ahi. Ipi jeh ham itile, John bung 14 chang 1 a pat a khu ina vet a le chang 3. Pathen in keima nangho ding mun sema che ding kahi, ati ahin. Hia chu keiman, koma na um theina diuva kahung lepui kit diu, ati ahi. Hia chu Jesu Christa hin eiho hi thakhat na khatvei thua hung pui diu ahin. Hia chu, hiche hi second coming topic langa hi ana ve in lang, chelang chu kahung lut thu lou ding ahin. Ale, hiche uva hin, ipi ham imudoh nom u chu ipi ham itile, mithi ho jouse hi, Adam a pat na mithi ho jouse, tahsa a thi ho jouse hi, lhan a kichol u ahiuvin, lhan a imu ahiuvin, eihon i concept dungjuia, mi athi ahile, mi chonpha lhagao chu van a che, mi chonse lhagao chu meidil a che peipei, ti, hitobang ngaidan inei pau hi, dihlou ahi, ti kasei nomna a. Hiche pa hi, eiho jouse a imu ahiuvin, a imu ho chu nikho khat teng le hung thousoh kei ding ahi. Ale, First Corinth bung 15, chang 51 a pat 53 hi ana cheu hitin. Veuvin keiman nangho thugil khat kaseipeh nahiuve, thugil atin. Ibonchauva ina imut lou dingu ahi. Ahinla, sumkon gin nunung pena, heikhat sunga mitphat kah louva ibonchauva ikikhel soh dingu ahi. Chang 53 na, ijeh inem itile, hiche monmang thei chun, monmang theilou chu akivon a, thithei hin thitheilouna chu akivon ding ahi. Jesu Christa hung teng bou le, lhan a um, athithei ho chu thithei talouva thoudoh ding. Chuteng tahle, monmang thei ho chu, amonmang tahsa ho chu, monmang theilouva thahsem a um diu. Thoudoh ding, thina um talou ding. Hiche pa chu ahi bouvin ahi. Ale, John bung 11, chang 11 a pat 14 sung hi, ana ve kit u hitin, chua hin Lazarus imu thei uvin. Ale, Lazarus hi Jesu Christa loipa ahin, ale, ama hi adammo tan, ahinla, ama chu Jesu Christa hin adammo chu ahen, achepon. Ale, athi jou ni li hi, ni li alhin phat hin, seijuite ho koma chun, Lazarus, kaga tho kha ding ahi. A imu in kaga tho ding ahi, tia asei ahile, seijui hon ahethem tapouvin ahi. Hijeh chun seijui ho alungboi tauvin, adong tauvin ahile, Jesu Christa jong hijeh chun, amaho koma chun, ahet theilou jeh chun, kichen tah in asei tan ahi. Aseijui hon ahetthem lou jeh u chun, Jesun ajah uva aseichen in, Lazarus chu athi ahitai, tia aseipeh jeng ahi. Lazarus chu athi ahitai, tia aseipeh jeng ahile, amahon hitia chun, O, a imumil chu athi ahi, ti pa chu amahon geldohna le hetna chu ahin nei tauvin. Lazarus thi hi ni li alhing tan, Jesu Christa in athoudoh in lhan a konin. Ahin Lazarus in kho hephalou beh in ahung thoudoh in ahi. Aman athi sungse a chun kho hetna imacha anei pon. Aman a first experience chu ipi ham iti ahile, lhan a kona amit ahung hadoh a, avetna ahile, miho le Jesu Christa te ho ana ngah u, pam langa um u chu ama dinga first experience ahi. Ale aman ni li chu thi ahitan, Lazarus chu Jesu Christa loipa ahin, vangam kai tei ding ahi. Ahinla aman vangam ache thu report imacha apepon, meidil ache thu jong report imacha apepon ahi. Hijeh chun ama chu athi sunga chu blank, imumil kitina chu ahi. Ajeh chu ipi ti ham tile, ama chu nikho khat teng le Jesu Christan thoulou hihen lang hile, thokitna a chu hung pang bep ding ahi, vangam che nailou ding ahi. Hijeh a chu tulai mi tamtah in, ahilou khat le mi khat touvin, kathi in, meidil kaga mu in, vangam kaga mu in, hitobang bang ahin, ati ahile chu chu tahsan thei ahipon ahi. Leng David chu Pathen lungchang bana tah mihem tia kihe ahi. Ama chu mi chonpha ahin vangam kai ding ahi. Ahinla Bible in asei chu David vangam akal naipoi, van akal naipoi ti chu kichehtah in aumin ahi. Bible na veu hite, Acts bung 2, chang 29, chang 34 chu. Ipu lui u David chungchang thu hi chentah in sei nge, atin. Ama athi in, akivui jin, avui khu jong eiho lah a um jing nalai. Chang 34 na chu vet a, David van a kal naipoi, tia kichehtah a Bible in asei. Hijeh a chu David chu itih le vangam che ding ham? David chu Jesu Christa ahung teng le, avel nina a mithengte ho thokit khatna a chu ama jong hung pang ding ahi, ti chu iheuvin ahi. Job bung 14 chang 12 na hi ana veu hite, ipi asei em hiche vai hin. Hiti hin mihem jong athin, akijem jin, atin. Mihem jong athin, akijem jin. Kinungphohdoh louvin aume, ati. Bible in, kinungphohdoh lou ahi, ati. Van jouse abei kahse a, mihem kithoukit lou hel ding, eimut khang lou ding ahi je. Job in jong hichea asei chu ipi ham itile, eimut ati ahin. Athi chu, jalkhun a imu tina ahipon, athi chu, lhan a imu chu asei ahin. Thou kit lou ding, iti kahsea thou lou ding ahi ti ham? Van jouse, van jouse abei kahsea ati. Ale van jouse abei kahse chu, iti het thei diu tam, iti le van jouse bei ding ham ti chu dohna khat ahitan. Hijeh a chu Bible mama i donbut sah diu ahi. Ale Second Peter bung 2 chang 10 hi ana veu hite, hichea hin dohna chu, hiche chu donbutna um in ahi. Amavang Pakai nikho chu gucha banga hung ding ahi. Hiche ni chule van ho chengse hagin a ging lullul a mang hel ding ahi, ati. Van ho chengse chu hagin a ging lullul a mang ding, ati. Ale Job in asei chu van jouse abei kahsea mi thou lou ding atin. Ale hichea hin Pakai nikho atin, Pakai nikho Jesu Christa chu ahung teng le hiche chu Pakai nikho ahin. Hiche nikho teng le chun thokit khatna um ding, ajo a kasei jing ma banga chu. Hiche kahsea chu van mang lou ding. Hiche phat le chun van mang ding, hiche phat le chun, hiche toh, phat toh kitoh a chu, mitheng ho thona um ding jeh a chu, hiche chu kisei ahi. Hijeh a chu van ho aman teng le, mitheng ho thona um teng le chun, Job jong chun, hiche lai mun a chu, mithi ho jouse hung thoudoh ding ahi. Hiche a chu ama jong jao ding ahi, ti chu kicheh tah in Bible a imu thei uvin ahi. John bung 5 chang 28, 29 hi ana sim u hitin. Hichea hin ipi asei em, hoitah in ngai uvin lang. Hiche hi datmo hih un. Ijeh inem itile phat ahung lhung e. Hiche a chu lhankhuh a um ho jousen a-o ajah ding u, chule hung doh ding u ahiuve. Hiche Bible chang asei chu, lhankhuh a um ho jousen a-o ajah diu ati hin. Ga ngaito temin. Mithi ho alhagao vana athi thi a che thuthu a, meidil a che thuthu ahile, Jesu Christa avei nina a, eiho puiya ahung jong ngai talou ding ahi. Ipi jeh inem iti ahile, athi ho jouse chu vana um ding ahitai. Hijeh a chu, athi ho, lhana um ho chu ahung pui ngai talou ding ahi. Na tahsa tah a vangam na kai ding ahi, ti chu kichen tah in aum in ahi. Ijeh inem itile, lhana na tahsa amun mangsa chu hung thoudoh kit ding. Hiche pa chu hung kikhel ding, vo kikhelna um ding. Hiche na tahsa pa chu vangam kai ding ahi. I tahsau chu khel lamdangna um ding. Hiche i tahsa pumpiu chu vangam kai ding ahi. Hiche pa chu second coming topic a ihung che diu ahin. Ale mi tamtah in dohna neiyin. Mi athi teng ahile, adeh in eiho contextual in gasei leu hen. Mi athi teng le hin lhadam iti jiuvin. Abong le chahsang ho a bel ho hung kimei ging jin, ahilou khat le ipi ham kichat thei thil aging ho ija jiuvin, mi athi jou teng le akilhem, lhadam in ilhem e ti ho vel hi question dohna tamtah aumin. Ale hiche hi um ding mong ham, umlou ding ham, iti le um thei ahi, tin kalan ahi. Ipi jeh inem itile, Bible in Revelation bung 16 chang 14 na chun hitin asei in ahi. Hiche ho chu thilha ho lhagao ahiuve. Melchihna kidang dang vetsah ji ahiuve, ati in. Hijeh a chu amaho hin thil hi eiho itahsanna pau hi amahon apui, ahehkon theina diuva hitobanga chu thil bol mol kidang le mi suh kichat hiche tobang hi alim tho ho hi abol jiu ahin. Hijeh a chu mihem ama a kona pot lhagao chu ahing thei ti pa chu umlou ahi ti pa chu tunia clarification ibol nom u ahin. Hijeh chun, nathi teng le natahsa toh nahinna hu kikhen a, hiche hinna hu pa chu Pathen in nahin lehpeh kit kahsea chu, hi nangma chu leivui a um ding nahin. Hiche nikho teng le chun, nahin lehpeh teng le chun nangma chu hinna a galkai ding nahin. Hiche hinna chu tonsot hinna nachan ding ahin. Hijeh a chu Pathen in Bible a hiche kihilna akoi pa hi mi tamtah in ahilou lam in ala tan, ahilou khat le kihilna dihlou tamtah aum tah jeh in mi tamtah lungthim aboi tan ahi. Hijeh a chu Pathen imu dan pau jong hi kicheh jou talou ahijeh a chu tunia hi hiche video chomcha kahin sem ahin. Hijeh chun Pathen in phattheina boh hen lang, video aban hung doh ding ho jong ana jui jing in ti chu kahin seidoh nom ahin, Pathen in nabonchauvin naumpi jing in kakipah e.